Dann die ist kaputt. Oota , aga kuidas ma eelmine kord nägin ikka , ma tahaks , aga nii , nüüd midagi näeb , okei okay, , hea meel , just now . Live , nii , ahah , okei okay, , nüüd ma näen , neli inimest , väga tore . kuulge , väga tore , väga vahva , salvestama pandud , mina olen siin , Siim on siin . tere tulemast siis podcast'i ausad mehed . optimaalne mina , ma panin siukse nime ka meie seeriale , optimaalne mina , Siim Landiga , teine episood täna ja ees on veel kolm tükki tulemas  eelmisel korral siis rääkisime meestest ja just läbi meeste sellise spektri , kuidas on trenn , toitumine ja üleüldiselt hea väljanägemine seotud . täna võtame naised teemasse ja järgmistel kordadel on siis juttu juba vitamiinidest , mineraalidest , intervalli paastumisest ja longevity'st ehk siis mitte vananemisest või siis peaaegu surematusest , sest et Siim seda praktiseerib siin väga jõuliselt , siis sellest saame rääkida . Anna meile teada , tere , Liisi , anna teada , palun , kui sa siin oled ruumis , kolm küll praegu , aga äkki tuleb teid rohkem , täna on püha , nagu ma aru sain , jah . ma räägin , ma elan ise ka sellises elutempos , et ma ei tea üldse , mis kalendripäev on ja mis kuupäev kuskil on , nii et ja siia sai ta pandud , kirjuta Liisi , ole hea või keegi teine , kes parasjagu ruumis on , kas kuuled ja näed ja siis ma lähen juba edasi . nii . peaks nägema . sul tuli juba või ? mul vist lag'ib vist . no see on juba live , nii et . ja ühesõnaga , siis on okei okay. , et kui on küsimusi jooksvalt , mis tekivad siin selle sessiooni jooksul , siis kõik hästi , super , siis andke teada , selleks ongi see chat siin , kirjutage sinnasamasse Facebooki kommentaaride alla . mis te tahate küsida , kui juhuslikult peaks midagi sellist olema , mida me ise küsida ei osanud või mis iganes muud sind huvitab , detailid või muud täpsustus , aga lähme esimese küsimuse juurde . võtame natuke laiemalt . eelmine kord me rääkisime siis minu kehatüübist kui sellisest ektomorfist , väga peenikesest härrasmehest ja siis ka samal ajal ülekaalulisest meesterahvast . võtaks täna siis samamoodi need kaks nii-öelda äärmust nii naiste poolest kui ka siis tähendab peenike naine ja ülekaaluline naine , et need kaks erinevat kehatüüpi , et kuidas , mida sina oskad siin nagu soovitada , kuidas siis peenike naisterahvas saaks kasvatada lihasmassi , mitte minnes siis samal ajal rasvaseks olema , ma eeldan , et seal võib-olla mingid erinevad dünaamikad on ka , et päris naine vist niimoodi ei pulgi nagu mehed pulgivad . ja teistpidi siis , kui sa oled naisterahvas , kes tahab kaalus alla võtta , sa oled natukene kuskilt justkui rasvasem , häirib midagi . kuidas siis seda kaalu langetada selliselt , et sisuliselt sa ennast täiesti ära ei närbutaks nii-öelda perioodiga , et mida nagu peaks ette võtma nende kahe erineva kehatüübi puhul ja mida oskad sina nagu soovitada ? No see on , ma arvan , et oleks hea aru saada , et ükskõik missuguse nii-öelda keha kompositsiooni parandamisel on nagu need printsiibid on enam-vähem nagu samad , et isegi kas sa oled ülekaaluline või alakaaluline ja sa soovid siis oma keha kompositsiooni parandada , siis see on nagu trenni tegemine ja toitumine nagu enam-vähem sama , ainult võib-olla mõned väiksed erinevused on . aga jah , et see on küll tõsi , et nagu naistel ei ole siis nagu nii palju seda testosterooni ja muid anaboolseid hormoone , mis nagu siis võimaldaksid neil muutuda niisuguseks suureks kulturistiks või nagu niisuguseks massikoletiseks , et see on jah , et see on hormoonide erinevus ja lihasmassi erinevus ja luustiku erinevus ja kõik need asjad mõjutavad siis seda lõpptulemust ja see ongi nagu siis üks suurim nii-öelda siis müüte või valearusaamasid , mis just nimelt nagu naisi siis puudutab , et nad kardavad siis teha näiteks jõutreeningut , sest nad kardavad , et see muudab neid nii-öelda liiga suureks või liiga lihaseliseks . et jah , neil on nagu siis teistsugused soovid oma keha kompositsiooni suhtes , aga ikkagi jah , et nagu see ei vasta nagu tõele , et neil ei ole siis nagu võimalik saada ka nii suureks kui mõni kulturist . ja üldise kaalu langetamise puhul on ikkagi alati eesmärk ju säilitada võimalikult palju siis niisugust lihasmassi ja põletada enamasti rasva , et see on nagu siis tervislikum ja see on ainevahetusele parem , see on pikaajalisusele parem ja väljanägemise poole pealt on ka see parem , et nagu sa , ma ei tea , kunagi mainisid , kas eelmine podcast või eelnev seda veel , et see on niisugune mingis , mitte sulle , aga üldiselt nagu erinevatel inimestel on niisugune skinny fat sündroom , mis siis kirjeldab seda , et ei ole lihasmassi , aga niisugune väike nagu siis jonnakas rasv on ikkagi alles
mis on siis nagu üks halvemaid nagu variante, et sellepärast, et see soov oleks ikkagi säilitada, et nagu kui see ei ole nagu vajalik, siis nagu keha kaalu langetada, vaid nagu rõhk peaks olema alati siis selle keha rasva põletamisel ja lihasmassi säilitamisel. Ja üks kõige tõhusam ja kõige paremaid viise selle saavutamiseks ongi siis teha mingil määral sellest jõutreeningut või siis noh, üks kõik nagu sellest resistantsus treening või noh, vastupidavas treening, jõusaali treening või mis hõlmab nagu erineval määral sellest raskuseid. Et see annab siis kehale selleks otsese signaali, et tal on vaja seda lihasmassi säilitada ja just nimelt põletada rasva, et rasva just ei ole vaja sellel situatsioonil ja lihasmassi on vaja säilitada. Võrreldes sellega, kui see nagu sellest hästi palju kardiot, hästi palju sellest hit kardiot, super intensiivset sellest treeningut, siis see on, annab, noh, see aitab kindlasti nagu kaloreid põletada, aitab kaalu langetada, aga ta ei anna siis kehale seda sama signaali, et tal oleks seda lihasmassi vaja säilitada. Ja tihti peale võib nagu juhtuda nii, et kui sa teed ainult kardiot ja samal ajal oled siis nagu kaloridefitsiidis, siis noh, sa kaotad jah kaalu, aga lõpukkuvõttes sa kaotad ka mingil määral siis lihasmassi, et seda säilitada, sest see kaloridefitsiit ise nagu ka võtab seda mingil määral energiat lihasmassist ära. Ja kui sa teed, treeningud on näidanud, kui sa kombineerid siis nagu seda jõutreeningut koos kaloridefitsiidiga, siis sa säilitad nagu hästi palju seda lihasmassi, sest su keha saab selle signaali, et tal on seda vaja lihast, on tal vaja seda jõudu ja vastupidiselt sellele, kui sa teed ainult kardiot, ainult mingit sellised aeroobsed treeningud, siis sa seda nagu signaali ei saa. Et see on nagu siis meil kõige, vähemalt nagu sellise kõige fundamentaalsem nagu printsiip selle keha väljanägemise ja parandamise pool pealt ka, et nagu see lihasmass annab siis sellise rohkema parema vormikuse võrreldes siis see, kui sa oled nagu see skinny fat, et kui sa skinny fat, siis on nagu seda vormikust nagu ei ole. Mm-hmm. Sa mainisid seda huvitavad müüti, et naised kardavad minna jõusaali treeningu juures või üldse siis ütleme, jõutreeningu juures siis minna nagu nii-öelda väga maskuliinseks ja lehaliseks. Ja ometi on ju tegelikult naisterahvad, kes tegelikult no, on ilmselt geneetiline soodumus või siis teevad väga jõuliselt, väga teadlikult trenni, eks ole, kes lähevadki, no, on näiteks kulturistid või kulturiste, et fitness, bikini fitness siis nii väga ei ole, see on pigem tundub sihuke nagu trimmis ja väga vormis, aga ja hästi kuiv, aga just nagu kulturist, naiskulturistid, et mis nende nagu eripärast on, kas see on geneetika või see on ikkagi puhas toitumine ja puhas nagu selline väga mehelik nii-öelda trend siis? Ja kas see tegelikult on kahjulik või see pigem on selline noh, so-so, et võimalik ka tasaga leida seal? No, see mõttes ei ole nagu olemas sellist nagu meheliku trenni või midagi, et keha nagu siis reageerib sellele trennile samamoodi, et hoolimata siis soost, et nii naistel see jõutreening tõstab testosterooni taset, aga see lihtsalt see tõus ei ole nagu nii suur, et meestel on umbes mingi 15-20 korda rohkem testosterooni, vähemalt kui sa oled nagu terve mees, siis sul on umbes 15-20 korda rohkem testosterooni ja see, mida rohkem testosterooni sul on, seda soodustavam on siis lihasmassi kasvule ja seda soodustavam on see jõule ja luustikule ja nii edasi. Bikini fitnessis on see vähemalt nii, et nagu enamas bikini fitnessi nendega tegelevad, nad on siis nagu nii-öelda naturaalsed, nad ei ole siis mingisuguste steroidide peal. Ja kui ongi mingi kulturist, kes on nagu siis massiivne ja ta on naissoost, siis tihti peale nad kasutavad nagu mingisugust anaboolse steroide, testosteroon tavaliselt. Ja siis see annabki siis neile selle võimaluse üldsegi saada nii suureks. Et bikini fitnessis ja nad võivad kasutada mingisuguseid teisi, võibolla mingit rasvapõletavaid aineid, ja võibolla mingid ained, mis aitavad lihasmassi säilitada, aga nad tavaliselt ei kasuta siis seda, mis nagu tekitaks seda suurust ja massiivsust. Ja ütleme kõige enamus nagu naturaalsed naisi, kes lihtsalt jõusaali lähevad, siis nad kipuvad ikkagi välja nägema siis rohkem nagu see mingi bikini fitnessi moodi, mitte kulturist. Et nagu see naturaalselt sellise kulturisti laadseks saada, see on nagu päris raske, et sa peaksid siis ka mingi väga palju nagu sööma. Et see nagu bulkida võib naistega ka, aga jah, see on lõppkokkuvõttes tulemus on natuke teisugune. Ma kujutan ette, et tulles korra sinu esimese vastuse teise poole peale, kus sa rääkisid sellest skinny fatist või nii-öelda ütleme sellest noh, punust, eks ole, mis tekib naistel ka on, meestel ka, aga mul täna, mul on nüüd kolmas päevis, kui ma vaikselt taastun sellest mingisugusest nohus kõhast ja tundub, et on väga sileene, et sixpack paistab, aga reaalsus tegelikult on ka see, et ju vee arvelt ja ma ei tea, mille arvelt siis veel tegelikult see kogu aeg kõigub on, et noh, naised ka ma võin ju peeglist tõmmata kõhu sisse, mul justkui ei ole, aga tegelikult lasen lõdaks, siis tegelikult on mingi punju on, et ja teine kord ta kaob on, et mis tegelikult seda kompositsiooni nagu mõjutab, sest tegelikult, noh, kui teine kogu aeg liigub, siis tegelikult ei ole üleni ainult rasv ju. Jah, no see on hormoonide poolt mingil määral mõjutatud ja toitumisest, et noh, naistel on see, et neil on rohkem estrogeeni,
ja estrogeen siis soodustab seda rasva kogunemist rohkem niisugustel nendele puudade ümber ja tagumiku ümber. Võrreldes testosteroon, kui see on hästi palju testosterooni, siis nagu puusa ümber ja vöökoha ümber on siis rasva kogunemine väiksem ja siis mass nagu koguneb rohkem õlgadesse ja trapetsisse ja ülakehasse, et seal on rohkem nagu neid androgeeni retseptoreid, mida küllike testosteroon siis kinnitub. Ja kui seal on rohkem testosterooni, siis meestel on ja siis sellepärast nagu meestel on laiemad õlad ja neil kipub olema peniksem siis vöökoht. Võrreldes naistega, kellel on vähem testosterooni ja rohkem estrogeeni, siis mass või see nagu ka nii lihas või siis raskude koguneb rohkem selle vöökoha ümber. Kõhu, kui on nagu selline olukord, kus on siis nagu kõhu ümber rohkem rasva, siis see noh, tavaliselt on lihtsaltki, et on liiga palju kaloreid söövad ja natukene rasva koguneb sinna, siis nagu lõppkokkuvõttes see keha kogub rasva ikkagi süsteemselt igale poole, et hoolimata siis sellest, kus see hormoonid on, aga lihtsalt hormoonid nagu mõjutavad mingil määral, kuhu poole nagu see liigub. Ja võib ka olla nii, et kui on väga madal estrogeen, hormooni on mingi tasakaalutus, siis võib see nende puusade ümbelt või see rasv võib vähem koguneda sinna puusade ümber ja siis koguneb rohkem sinna kõhuöönsesse. Ja sama ka meestel, et kui meestel on rohkem estrogeeni, siis nendel hakkab tegelema kogunema siis raskudega rindad ümber, mis on siis nagu need moves või man boobs. Ja siis ka kõhu tegib see nagu siis jah, mingi selline rasa vond sinna. Okei, see on väga, väga põnevad teemad ja väga asjakohased, päevakohased, sest me ikka igaväselt, kus võib-olla niimoodi sinu kombel või mõne muu väga sellise, noh, väga järjepidev trenni idee, siis ikkagi sellega kokku mingi aeg puutuvad. Eriti need, kes üldse trenni idee, nende kindlasti puutun, et see on igapäevane, võib-olla igapäevane tegevus, igapäevane küsimus. Aga kui me räägime üldse trenni tegemisest või muudatuse tegemisest, siis eelmine kord me rääkisime üldiselt, mida tuleks teha enne, kui hakkad, või milleks tuleks enne valmistuda või millega tuleks arvestada enne, kui hakkad muudatusi tegema oma elus, me rääkisime harjumusest ja sellest, kuidas seda aega, eks ole. Aga küsimus, mis tegelikult siin tekkis mul juurde ühe tütarlase poolt, oli ka see, et kas oleks mõistlik teha ka vereanalüüse näiteks või mingid muid analüüse enne, kui sa hakkad enda teekonda muutma, noh, teades siin biohäkkeri ütleme taustaga, siis sina ikkagi väga palju seda poolt ka mingi aeg jälgid või jälgi siid, et saada nagu sellist relevantset nagu feedbacki enda kehalt ja enda nagu olemuselt, aga kas, mis analüüse teha tuleks ja kas see on reaalselt vajalik, kas siis spordisaalis mingid neid, mis seal on, ma ei tea, kehamassi indeksi mõõtmised ja mingisugused testid, mis sa tehaks, eks rattaotsas või reaalselt mindagi sünn läbi, siis mingid analüüse on, kas see on vajalik ja mis kasu sellest olla võiks? No see on, kui sul on nagu mingid rohkem informatsiooni oma kehast ja teha mingi vereanalüüsid, siis seal on alati nagu kasulikum kui teada, et kui sul on see nagu siis andmed olemas, saad täpsemini teada, mis toimub ja siis paremini vastavalt sellele ka muudatusi teha. Otseselt nagu seda vajalik ei ole, et see ei peaks olema nagu mingi vabandus, et ma ootan, kuni ma teen mingi analüüsida enne, kui ma hakkan midagi tegema. Et need üldise nagu fundamentaalsed asjad nagu ikkagi trenn ja toitumine ja stressi maandamine ja uni ja kõik need asjad ikkagi on, need toimivad alati isegi siis, kui sul on nagu siis halvad tulemused vereanalüüsis või head tulemused, et nagu need asjad peaks ikkagi alati paigas olema ja neid peaks siis nagu aktiivselt nendega tegelema. Kui teha nagu mingid vereanalüüsid, siis oleks nagu kasulik teada vähemalt nagu siis oma hormoonide staatus, et estrogeeni tase, kilpnääre tase, et see nagu siis mõjutab ainevahetuse kiirust ja ainevahetust, testosteroon võibolla ja ka on ka teised nagu siis steroidhormooni nagu progesteroon ja pregnenoloon ja sellised asjad ka nagu siis, mis mõjutavad seda estrogeeni balanssi, et kui on nagu siis sellik olukord, kui on liiga vähe seda progesterooni ja liiga palju estrogeeni, siis see võib ka nagu siis soodustada sellikest rasvumist, et on nagu uuringud, kus on nagu ülekaalulistel naistel, neil on siis kõrgem estrogeeni tase lihtsalt sellepärast, et nad on ülekaalulised ja ülekaalulises nagu siis ka tõstab seda estrogeeni ja see ülekaalulises ka siis konverteenib või muudab nagu teisi hormooni ka estrogeeniks, et näiteks kui sul on hästi palju siis keha rasva, siis seal on selline hormoon nagu aromataas, mis muundab siis testosterooni estrogeeniks ja siis selle tõttu ka ülekaalulised mehed siis sellepärast nad muutuvad, kes on ka estrogeeni dominantseks, et nad hakkavad neid muukse kasvatama sellepärast, et see testosteroon muundatakse estrogeeniks, sest keha rasv, siis on see aromataas on seal sees, keha rasvas ja siis see muundab seda testosterooni
estrogeeniks. Et see, no estrogeening on jah, et sa pead nagu seda balansis hoidma teiste hormoonidega nagu see progesteroon ja kui on progesteroon nagu liiga madal, siis on jah nagu see estrogeeni dominantsus nagu liiga kõrge, mis siis nagu siis soodustab seda rasvumist. Ja et nagu estrogeen on nagu moderaat, nagu selles normaalses koguses on kasulik, liiga madal võib olla kahjulik, et kui liiga madal estrogeen on, siis see võib soodustada näiteks siis osteoporoosi ja ajule on kahjulik ja üldse nagu siis südame haigustele on ka soodustav, see on halb. Ja kui on liiga palju estrogeeni, siis on ka nagu keha rasvale kahjulik. Mm-hmm. See moobs, ma pole kuulnud seda välja tegelikult enne, see on päris hea. Sa mainisid korraga seda, et kui on kiireainevahetus ja aineainevahetus, võtan siit korra sellest aineainevahetuse teemas kinni ja et kas sina arvad, et ainevahetus tuleks see mõttes reguleerida, et kui oletame, kui ma tuvastan või teadvastan endale, ma olen kiireainevahetusega või versus see, mul on kogu kõhupunnitus või puhitus tähendab ja kõht on kogu kinni ja välja ei tule, kakan kuus korra aine, et siis et kas ma peaksin nüüd hakkama seda nii-öelda siis tasakaalustama, balanseerima või ma peaksin õppima selle ümber, mängima ümber, ma ei hakkaks enda nagu loomulik ainevahetussüsteemi rikkuma. Noh, ilmselt ma eeldan, et kui kõhukinnisus on, siis see juba ei ole loomulik, eks ole, aga et kas peaks toetama tera või pigem peaks hakkama ümber mängima, et oleks nagu natukene stabiilsem, et ei oleks nagu part ja ei oleks nagu ka mingisugune, ma ei tea, keskes enda sisse ainult kogu põine. Jah, nagu mingi määral on see geneetika poolt määratud, aga see on nagu mingi väike osa. Et enamus sinu ainevahetuse kiirusest on siis ikkagi määratud siis üleüldise elustiili poolt ja siis mis toitu sa tarbid ja mis su hormoonide tasakaal on ja kilpnääre funksioon ja need asjad. Et seda saab kindlasti nagu mõjutada, et nagu terve inimesel peaks olema siis ikkagi see ainevahetus nagu siis ma ei tea, noh, keskmine või tüke normaalne ja kui on kiirem, siis ei ole hullu, nagu siis pead siis arvesse võtma, et sa võib-olla siis ma ei tea, rohkem natuke kalorid sööma. Ja võibolla tihedamini võrreldes kelle, kui on aeglasem, siis peab olema natuke ettevaatlikum sellega, et jah, et seda saabki nagu kindlasti mõjutada, et kõige suurem asi, mis määrab ära sinu ainevahetuse kiiruse, on üleüldine siis see puhkev ainevahetus, selle määrab ära siis üldiselt lihtsalt kehamass, et mida rohkem sa kaalud, seda rohkem kaloreid su keha põletab ka ja kehamass siis nagu nii raskudeme kui ka lihaskudeme arvelt, aga lihas mass või lihaskude põletab siis ikkagi rohkem kaloreid, umbes topelt rohkem kui raskude. Ja siis sellepärast ei tohiks ka nagu, et nagu eesmärk peaks ikkagi olema siis raskude põletada ja lihaskude säilitada. Ja jõutreening aitab seda teha, aitab tõsta siis seda puhkavat ainevahetuse kiirust, sest ta soodustab siis lihasnusi kasvu. On ka siis kindlasti liikumine, mis määrab ära, aga see on umbes, see puhkev ainevahetus, mis siis on see sinu kehamassi poolt määratud, ja vanuse poole pealt mingi määral, see on umbes mingi 60% sinu ainevahetusest, et see on nagu enamus tuleb sellest. Ja umbes 20% on üleüldine selline päevane liikumine, et jalutamine, tõmblemine, et nagu osad inimestel, kellel on hästi kiire ainevahetus, siis neil on võibolla siis selline soodumus võibolla olla natukene nagu rohkem tõmblad. Aotiline. Jah, et nagu teha on hästi palju liigutusi, et see tegelikult põletab päris palju kaloreid, kui võtta päeva jooksul kokku, et ikkagi see paar sada kalorit annab ikkagi juurde, et kui sa oledki alati nagu mingi, ma ei tea, mängid lastega või mängid koeraga, võtad treppidest saad üles alla, oledki nagu mingi tõmbled asja peal ringi, et see nagu see põletab ikkagi päris palju kalorit päeva jooksul. Ja kui sul on nagu siis kilpnäära funksioon korra, siis sul see spontaane liikumine on ka nagu okei, võrreldes sellega, kui sul on kilpnäära madal, ja ainevahetus on aeglasem, siis sul on energia puudulikus mingil määral, siis see spontaane liikumine ka alaneb. Et siis sa oledki nagu istud kogu aeg, ei taha midagi teha, et sa oled nagu nii väsinud. Ja lisaks ja see määrab, see spontaane liikumine on umbes ka mingi 15-20% ainevahetuse kiirusest. Ülejäänud tuleneb siis mingi 10% tuleneb toidust, et su toidu seedmine nõuab ka mingil määral kaloreid. Ja erinevad makrotoitainetel on siis erinev siis see kaloraaž või kalorite põletamine. Kõige suurema energiakuluga on proteiin või valk, et umbes 20-30% sellest proteiinist, mida sa sööd, need kalorid on sealt, need siis nagu kuluvad selle proteiini seedimisele, et sa kaotad tegelikult päris palju kaloreid. Sellepärast ongi, et uuringutes on alati see kõrgema proteiiniga dieet on alati nagu kaalu langetuseks parem, sellepärast, et sa kaotad nagu päris palju energiat selle seedimisele. Ja see lisaks sellele proteiin ka siis toetab lihasmassi kasvatamist. Järgmised makroained on süsivesikud, mille siis energiakulu on umbes mingi 10%, 7-10% umbes nii. Et ka
ikkagi mingil määral madalam kui proteiin ja kõige madalama selle energiakuluga on rasv, umbes 2-3% rasvakaloritest kulub selle põletamisele või seedimisele. Et jah, see kõrge proteiiniga dieet on alati siis nagu siis aitab seda kaloridefitsiiti saavutada. Ja viimane asi on siis ka trenn ise, et kui sa teed nagu spetsiifiliselt nagu midagi trenni, et jõusaalis või kardiot või mis iganes, see on nagu tegelikult päris väike summa siis päevase, üleüldise päevase kaloraaži selle osa. Et mingi ka mingi 15-20% sellest tuleb siis otseselt trennist, kui sa lähed nagu midagi trenni tegema. Okei, okay. Okei, okay. Võtame siit selle trenni osas korra kinni. Noh, jälle tekib see küsimus enne naisterahva poolt tulnud küsimus, et kas naine peaks eelkõige kardiole keskenduma enne jõutreeningut või siis hoopis peale, kui nüüd tõesti sama jutt siis nagu sarnaselt, siis sarnane küsimus siis eelmisele saatele, kus me rääkisime siis sellest, kas enne treeni peaks tegema ennast soojaks või mitte, eks ole, ja mis mahus ja mis sageduses, aga et kuidas naistega on, et kas siis kui panen kokku, aga siis treeni, üks treen, kas siis kardio ja jõutreen korraga kumb enne või üle üldispildis, kui vaadata nagu täna pilti ka naistest või üldse naiste uskumustest, mulle pigem tundub, et väga paljud nagu jõusaalis ei nagu ei käi, eks ole, need on, kes käivad, aga pigem alguses, kui hakatakse kaalu langetama, ikkagi minnaks jooksma või kõndi, tehakse mingit aeroobset asju ja minnakse kuskil, ma ei tea, vesivõimlemine või ma ei tea, mis see veel on. Et kumb see efektiivsem ikkagi oleks sellisel juhul? Mm-hmm. No kindlasti nagu mõlemad tasub teha, et mõlemad on nagu tervislikud ja mõlemad aitavad kaalu langetada, mõlemad aitavad seda keha kompositsiooni parendada, aga jah, nagu siis puhtalt rasvapõletuse poole pealt on see jõutreening ikkagi tegelikult efektiivsem, et see, kui sa teed kardiot, siis sa põletad neid kaloreid enam-vähem selle trenni ajal ainult, et umbes tund aega teed kardiot, siis sa põletad mingi paar sada kalorit ja pärast seda nagu siis ainevahetus nagu eriti nagu ei muutu, et sa tõstad seda oma energiapäeva kulu, aga see keha jääb nagu mingil määral samaks, et sa võibolla saad nagu paremini vormi, aeroobsus paraneb, aga see nii-öelda siis puhkev ainevahetus nagu jääb samaks. Võrreldes sellega, kui sa teed jõutreeningut, siis sa annad oma kehale selle signaali, et sul on rohkem lihasmassi vaja, ta hakkab seda lihasmassi kasvatama ja sinu siis see puhkev ainevahetus tõuseb mingil määral. See ei ole nagu mingi tohutu suur summa, aga ikkagi saad nagu rohkem kaloreid põletada ilma midagi tegemata, et sa lihtsalt nagu puhkad ja kuna sul on rohkem lihasmassi, siis su keha põletab rohkem kaloreid lihtsalt nagu mitte midagi tehes. Et see on nagu siis üks eelis nagu pikk nõnda siis longevity poole pealt või selle jätkusuutlikkuse poole pealt on see nagu mingil määral parem, et kardio on hea, aga nii-öelda alati nagu süksed hetki meie elus, kus me ei saa seda teha, et nagu töö tuleb ette perekonna elu, mis iganes ja me ei saa alati teha seda kardiot nagu minna, teha kardiot kogu aeg mingit mitu tundi nädalas, et võibolla mingi paar korda saame, aga see ei ole nagu siis nagu pidevalt ei saa seda teha. Võrreldes sellega, kui me teeme seda jõutreeningut, siis see aja investeering on enam-vähem sama, aga me ka siis tõstame seda ainevahetuse kiirust isegi siis, kui me midagi ei tee pärast jõutreeningut. Et nagu jah, mõlemad on nagu kasulikud, kui soovi on nagu siis kiirendada kaalulangetust või rasapõletust, siis kardiot saab sinna juurde lisada, aga see nii-öelda siis baas treening jõutreeningu näol oleks ikkagi kogu kasulik seal alles hoida. Okei. Võtame siit korra selle kõhupuhitsuse korra kinni veel uuesti, et ma näen siin üks täpsustav küsimus tulnud ka, mitte küll praegu laive ajal, aga mul eelnevad saadetud ja tütlapse poolt, et paljud toiduainet ajavad kõhu puhitama. Kuidas käituda või mida see näitab sinu enda tervise kohta? Mm-hmm. No see sõltub vist toiduainest, et tihti peale on nagu süksed erinevad mingisugused toiduained võivad tekitada mingid kõhu probleeme, et kõige suuremad kahtlustas all olevad on siis mingi teraviljatooted, nisutooted, gluteen, laktoos, piimatooted või siis ka mingisugused allergiad, et kui on mingi, jah, mingi muna vastu allergia või mis iganes, nagu see tekitada mikrobiomis nagu neid tasakaalutust. Kõhu puhituse poole pealt on ka see, et või siis nagu kõhu kinnisuse poole pealt võib ka see olla, et lihtsalt ainevahetus on mingil määral aeglane, et kui see on madal, see kiltnäre funksioon ja ainevahetus on aeglane, siis see seedimine ka aeglustub, et see ei ole nagu piisavalt energiat selle seedimise
siis käivitamiseks, et see seedimine on nagu mingil määral ikkagi teisejärguline võrreldes nende peamiste funksioonidega kehas, mis on siis nagu vereringlus ja südamelöök ja need asjad, et need võtad ikkagi esmakoha ja kui siis ongi nagu madal kiltnäre, madal energiatootlikkus, siis seedimine võib nagu ka aeglustada ja siis tekib see kõhukinnisus. Kuidas sellest nagu üle saada? No kindlasti peaks nagu siis vaatama, et mis on kiltnärega iga, kui on nagu liiga madalad kiltnäre hormoonid, siis see tavaliselt juhtub sellepärast, et on nagu üleliigset stressi, üleliigset pingutust, et jah, liiga palju sellest nagu intensiivset trenni ja kombineeritus madala kaloraasiga, et kui oledki siis väga madala kaloraasiga dieedi peal, siis kiltnäre funksioon lõpuks alaneb ja siis ainevahetus ka kohaneb sellega, et siis sa, sest meie keha on nagu väga kohanev, ta võib kohaneda siis nagu kõrgema kaloraasi tarbimisega või siis madala kaloraasi tarbimisega. Kui me olemegi harjunud väga madala kaloraasiga ellu jääma, siis keha jääb nagu siis sellesse nagu mingil määral kinni. Ja sealt no, on võimalik seda taastada, et aeglaselt siis kaloraasi tõsta, targemini trenni teha, paremini stressi maandada ja ka siis mingid teatud toitaineid tarbida, mis aitavad kilpnäärele kaasa, nagu jood on siis juba põhiline kilpnäre mineraal, mis aitab kilpnäre hormoone toota, aga ka teised mineraalid, nagu näiteks magneesium, seleen ja isegi sool. Sool tegelikult aitab sellel joodil sinna kiltnäärse sisse saada, et transportib selle joodi sinna kiltnäärse. Kui sa oledki väga madala soola sisse selle tarbimisega, siis ei ole nagu kasu, kui sa ainult nagu piisavalt joodi saad. Et see sool on ka tegelikult kasulik või nagu tähtis selle kiltnäära jaoks. On see vahe, mis soolas me räägime? Tavaline sool, meresool, ma ei tea, Himalaja sool? No üldiselt üks kõik nagu mis sool, seal oli ikkagi soodium on sees, et see soodium on see molekul, mis nagu seda kiltnäret toetab. On kindlasti nagu meil tervislikumad soolad, meresool, Himalaja sool, et need on paremad kui siis tavaline lauasool. Ja. Kui palju mängib rasva siin kohal rolli just nagu näiteks või rasvapuudus ja võib-olla oskate rääkida ka rasva midagi üle küllusest siis meie organismis või kuidagi, mis see toiduga nagu tuleb, et küsin selle pärast, et ma mäletan, kui ma ise, see oli väga ammu, kui ma proovisin, läksin jõusaali, siis mul sõber ütles, et nüüd on vaja hakata sööma hakata, kuna tema oli siis formisene, nüüd on vaja sööma hakata, Kris, et ta kiireni vahetus, ma siis laksisin mingi, ma ei tea, ma arvan nädala umbes 3,5 tonni kalori sisse, eks ole, ma väga hullult ei jälginud seda, aga sõin rõvedalt ja mul oli, minul on lõi kõhu niimoodi kinni, et ma ei kakanud reas, et ma arvan mingi poolis nädalat ja siis ta küsimu käest kuulet, aga sa rasva ka oled söönud või? Siis ma hakkasin mõtlema, et ega ei ole vist, et enamus on süsivesikud ja mingid kiude ja rohked aurutatud köögiviljad ja protekas oli siis kas mingi taimne või mingi kanadol hetkel. Ja siis, kui ma peanut butterit hakkasin sööma, siis selle peale siis mul põhi alt aine tegelikult käima, et kas see rasv reaalselt aga mõjutab siis seda ka, seda osapoolt, et on kinni või mitte kinni, kas liiga vähe sööd rasva ja mis juhtub, kui sööd liiga palju rasva, et kas siis see on ka mingi probleem või? Jah, et jah, see nagu väike kommentaar selle kõhukinnuse poole pealt ka, et üleliigne see nii-öelda kiudaine tarbine võib ka seda kõhukinnisust tekitada, et see nagu kiudaine aitab sellele regulaarsusele kaasa, aga üleliigselt kiudainet jah, võib ikkagi kinni võtta. Lihtsalt sellepärast, et see on nagu mingil määral raske seedida ka, et kui see on nagu selline optimaalne toos, et see on liiga palju ei ole hea ja liiga vähe ei ole ka hea, et see on kuskil nagu keskmine. Ja jah, lisaks selle rasva poole pealt, et jah, nagu ras on nagu eluks vajalik toitaine, ja rasv just nimelt aitab ka hormoonidele rohkem kaasa, kui need on hästi palju hormoonid, steroidhormoonid nagu testosteroon ja estrogeen, aga ikkagi mingi määral sellest rasast nagu siis toodetud ja jah, liiga vähe rasva võib tekida mingisuguseid hormoonide puudulikust. Näiteks jah, meeste poole pealt, et kui sa oled nagu mehed võivad anda ka madalama rasva selle tarbimisega olla, ilma et nagu neid hormoone mõjutaks. Aga naiste puhul on natukene jah, kõrgema rasva sisadust vaja, et oleks siis nagu optimaalne. Mingi protsentuaali poole pealt ellujäämiseks miinimum on mingi 15% päevasest kaloraasist võiks olla rasva poole pealt, et see on nagu miinimum, aga optimaalselt mingi 20 meestele ja naistele mingi 30% päevasest kaloraasist rasvana, et see on nagu hea nagu kogus. Okei, okay, siin on... Ja muidugi selle nagu siis otseselt seedimise poole pealt ka see, et rasva nagu siis
söömine või rasva seedimine siis ka vabastab erinevaid nagu neid seedensüüme ja noh, ma, kuidas eesti keeles on see bile, mingisugune sapimahl või mis iganes see, ja. Et see nagu ka nagu siis see rasva seedimise poole pealt nagu keha siis toodab seda ja see aitab siis ka nagu seedimisel kaada, et ja kui sa oled nagu väga madala selle rasvaga, rasva tarbimisega ja ainult kiudainet tarbid nii-öelda ja hästi palju proteiini ka, et siis jah, see ei ole nagu siis jah, seda nii-öelda asja, mis nagu seda kergendaks. Mm-hmm. Seega rasva ei pea otseselt kartma mõistuse piires. Ja. Ja muidugi, et nagu, kui sa liiga palju rasva saad, siis kõige suurem asi, mis võib juhtuda, on lihtsalt see, et sa võtad keha kaalust juurde, et see rasvas on ikkagi rohkem kaloreid ja, ja et sa väga lihtne on nagu siis nagu alateadlikult tarbida liiga palju rasva, et kui sa paned hästi palju mingi õlisid või mingit jah, maapähklivõid või sükses asju, siis sa ei pruugi arugi saada, kui palju kaloreid sa tegelikult tarbid, et nagu lihtne üle siia. Aga kas seal on vastab ka tõele see, et nagu no, korra rasva näitele veel, et kas ta on nagu täistoidust saadav rasva, näiteks pähklid ja avokaado, eks ole, või siis ongi eraldanud nii-öelda õlid või mingisugune üldse, ma ei tea, junk food, eks ole, kindlasti mõjub erinevalt, aga et kas täistoidul on ka siis see rasvaprobleem, et kui ma söön liiga palju pähklik aegaine, siis tegema saan, okei, okay, kus on kaloreid enne, nagu nii see on selgeine, et ma saan ka rasvaselt, aga et kas seal peaks ka nagu piirama ennast, noh, kujutan ette, kui inimesed näksivad pähklid, juba jah, võtta ka, aga tegelikult päeva jooksul sa võib-olla sööd tohutult rohkem oma kalorites, kui sa tegelikult on naisena võib-olla vajaksid enne või mehena võib-olla. Nojah, seal pähklid võib nagu kergest üles viia küll, et kui sa snäkid, siis see on nagu seda peetakse, kui need on siis tervislikuks snäkiks, see on mingi trail mix ja süksed asjad, aga jah, kui sa liiga palju seda sööd, siis sa võtad ikkagi kaalust juurde, et jah, sellest peab nagu lihtsalt nagu teadlik olema. Kas seda peab vältima, nagu ma ei pea, et mingis nagu siis mingistest kogudest on see ikkagi okei, okay. Sama ka avokaado nende puhul, neid on küll natuke vähem kaloreid kui näiteks võis või mingi oliivielis või mingi süksed asjas, et aga no samas nagu need on kergim ülem siia, et nagu enamus inimesi ei võta nagu lusikaga võid või lusikaga õli ja ei söö seda nii, et nagu paned natuke toidu juurde ja siis mingil määral on nagu rohkem teadlikud sellest rasva koguses siis, kui nad nagu kasutad seda õlina, et ei panda nagu mingi tohutus koguses seda kuskile toidule juurde, aga pähklid ja neid asju küll nagu võib nagu kergesti üle süüa. Et jah, kaalulangetuse puhul on nagu lihtsam nagu siis nagu neid piirata natuke, et olla teadlik või kui palju on tarbid. Okei. Okay. Sõike huvitav küsimus, ma ei tea, kas oskab vastata, võibolla see on liiga nagu üldistav küsimus, aga miks naistel pea uimasust tekkida võib? Mis võib seda uimasust põhjustada? Noh, ma tean juurde rääkida oma elukaaslase kogemust võibolla, et vahepeal, kui rauda oleme vähe võtnud, noh, me tarbime, noh, me liha ei söö, eks ole, siis me püüame seda kätte saada kõpub mujalt ja lisavarendine, siis me oleme kasutanud seda, ma ei tea, palju siim sa tead seda, aga ma arvan, et sa kuulnud, on see melassi siirup, mis on päris tummise maitsega ja seal on päris suur rasvaprotsent raua sisaldusene, et ma mäletan, kui ta rase oli, siis ka kui tekis mingisugune ookus, oli pigem nagu väike, eks ole, laps võitis endalegi toitajaneid või kas imetades, siis me seda oleme teinud nagu mingisugune paar päeva kuuri nii-öelda, iga päev võttes paar korda, siis see lükkas näidub kohe nagu jõuliselt üles, et see nagu töötas meie puhul vähemalt, aga ta täna ka naine veel, ta fastib, eks ole, sõike peaaegu 17-18 tundi teinekord isegi, tal on nagu väga soovib see, vähemalt enesetunne on okei, aga vahepeal on tunda, et kisub nagu uimasest pea, mõni hetk nagu söömata pikalt. Et mis see uimasus põhjustab naiste puhul just eriti? Sest meestel ma ise nagu, noh, enda puhul ei märka väga uimasus sellise viisil. Ja üks võimalus on jah, see raud, et raud on madal, siis hemoglobiin on madal ja siis ei ole nagu piisavalt hapniku veres, verelipidades ja see raua tarbimine on jah, nagu määrab seda mingil määral, aga tihti peale ei ole nagu rauapuudulikus tegelikult see kõige suurem probleem, et tegelikult me rauda saame päris paljudest toitudest, et noh, eriti kui sa sööd näiteks siis liha ja muid asju loomselt toitu, siis sa saad nagu päris palju seda rauda küll sealt ja rauda ei ole nagu nii palju vaja päevas, naistel on küll rohkem vaja menstruatsiooni tõttu, aga jah, seda rauda saab nagu päris palju, saad nagu lihast, saad erinevatest teraviljadest, mis on siis nõnda fortifitseeritud nende asjadega rauaga. Ja seda rauda on nagu päris palju, aga see raud vajab nagu vaske, mis siis vaske siis aktiveerib rauda, aitab seda raudaga paremini imanduda, aktiveerib ka hemoglobiini ja sellised asju, et see vask on tegelikult selline siis võti selle hemoglobiini ja raua taseme parandamiseks, et jah, et see vaske saab siis tegelikult nii-öelda mitte just nagu lihas, mitte lihast, vaid siis nagu need organitest nagu maks, sellised asjad ja ka samas nagu taimsetest toitudest vask on siis oad, läätsed,
šokolaad ja austrid, nendes on ka nagu vaske. Et, ja see vaske on nagu siis nagu mingil määral, see, mis aitab seda aneemiat nagu ennetada rohkem, et nagu raua siis toidulisandana võtmine, see ei ole nagu eriti alati, ei tööta alati kõikidele ja vase siis nagu tõstmine tegelikult aitab seda. Ja lihtsalt, on see küsimus. Jah, tässä küsida, aga okei, kui ma räägin vasest, et kas on olemas mingi supplement, mida võtta, kui ma toidust tunnen, et ei saa viisalt kätte veitsi mõju, et kas eraldi toidulisandina saab ka vaske nagu sisse võtta või pigem ikkagi eelistada nagu toidusta saada? On küll võimalik, jah. Nii-öelda siis päevane optimaalne kogus vase jaoks on umbes 3 milligrammi ja enamus inimesi saavad võibolla 1 milligramm, kui nad tarbivad nagu sellest terviklikku toitumist. Kui nad söövad mingit maksa või midagi või siis söövad nagu mingit mingi musta šokolaadi või midagi, kus on rohkem maske, siis nad võibolla saavad mingi 3 milligrammi kätte. Ja toidulisandane ei tohiks nagu ületada mingit 3-5 milligrammi, sest üleliigne vask võib olla ka nagu immuunsusele halb. Ja võib ka tekitada mingit maksakahjustust, et jah, nagu toidulisandena vaske ja rauda võtta, kui ei ole otseselt vajadust, siis ei ole nagu, ma ei soovitaks nagu jah, rauda ega vaske toidulisandena võtta, et üleliigne raud võib tekitada siis maksakahjustust ja võib ka soodustada südamehaiguste tekemist ja vask on ka nagu immuunsusele halb üleliigsena, aga jah, kui sa saad neid tervest toidust, päris toidust, siis on okei saada. Okay. Ja teine asi selle kergepealisuse ja uimasuse poole pealt on ka siis lihtsalt see madal veresuhkur, et kui jah, veresuhkur langeb, siis su aju nagu hakkab nagu halvasti funksioneerima ja siis annab siis signaali nagu mingi määral, et sul on vaja seda veresuhkur tõsta. Ja paastamise poole pealt see juhtub eriti siis, kui sa oled nagu liiga kaua paastanud, et veresuhkur läheb madalaks ja siis tekib see uimasus. Okay. Selle nagu ennetamiseks, noh, kõige lihtsam asi on lihtsalt midagi süüa, mis tõstaks veresuhkrut ja tooks selle tagasi. Üks põhjus, nagu miks võibolla mehed kogevad jah seda vähem, on siis, et neil on see rauatase natukene kõrgem ja lisaks sellele ka meestel on nagu sõike mingil määral see hypoglykeemia või selle madala veresuhkru vastu on ka siis natukene resistantsus rohkem, et saad sellega rohkem toime tulla. lihtsalt sellepärast nagu see meestel on see mingil määral rasvapõletus nagu ka lihtsam, et nagu see testosteroon on kõrgem, mis aitab rasvapõletada. Ja see tänu sellel siis sisenevad ketoosi ka nagu mingil määral paremini. Et kui see ketoosi seisundis, rasvapõletus seisundis, paastumise ajal, siis see nagu madal veresuhkur nagu eriti ei juhtu, sellepärast, et su keha hakkab oma enda keha rasvapõletama ja tal ei ole nagu seda glükoosi nagu nii palju vaja. Naiste puhul on natuke jah, võibolla see ainevahetuse ümberminek ketoosi võib võtta natukene rohkem aega. Ja toitumise poole pealt, et kui sa tarbid nagu väga palju, ütleme, kõrgema süsivesikuga dieeti, siis see hypoglykeemia on ka lihtsam tulema, sellepärast, et sa keha põletabki enamasti süsivesikuid ja glükoosi nagu enam enda selle kütuseallikana. Aga võrreldes sellega, kui sa oled siis mingil määral natuke piirevama süsivesiku tarbimisega, et siis keha on rohkem harjunud siis ka rasva kasutama. Okei. Ma vahepeal ütlen ka, meil on siin praegu stabiilselt 20 inimest siin sees, et kui teil on küsimusi, palun küsige, eks ole, sest pärast järel vaadates, järel kuulates küsida ju ei saa. Ja ühtlasi ma teen reklaami ka Siim sulle. Siimu raamat stressist tugevamaks. Oh, näed, ei olegi peegelpildis, vaatku tore. Et stressist tugevamaks, stressist on siin natuke räägitud ka. Järgmine küsimus on konkreetselt stressi kohta ka. Kus Siim seda raamat vastu saab peal raamata poodida, kus veel saab vastu seda? Saabki Apollost ja rahvaraamatust. Aga sinu käest endalt otsa autogrammiga tellida ei saa. No saab küll, kui küsida, et mul on raamatud kodus. Aga jah, küsimus on tegelikult selline, et on koosnud kahest erinevast teemast või kahest erinevast kohast, aga teine osa on stressist, et me räägime menstruaaltsüklist, et kui naistel on päevad, eks ole, ja tsükkel on poole peal nii-öelda või nagu käes, siis kas sellel ajal tasuks trenni teha üldse või millist trenni, kui teha, siis millist trenni teha, kas näiteks aeroobset või hoopis jõusaali, eks ole, ja kas see vastab tõele, et menstruaaltsükli perioodi siis naiste kehas on rohkem stressi ka? No ma arvan, et see stressi nagu rohkem võibolla ei ole, aga lihtsalt ma olen tundlikumad selle vastu. Ja kui on nagu siis nii-öelda estrogeen on ka madalam teatud selle tsükli perioodil esimeses pooles tavaliselt estrogeen on madalam, siis stressi taluvus on ka natukene madalam. Et sellepärast esimese poole peal võibolla ei ole nii-öelda tark, nagu väga sükkest mingist superintensiivse trenni teha ja panna endast siis väga palju
stressirohketesse olukordadesse, et võib-olla sellel perioodil võtta natukene aegasemalt, hilisemal poole peal, kui estrogen juba tõuseb ja progesteroon ka juba tõuseb, mis siis on siis seal lõpupoole, et siis ma arvan, et seda saab nagu ikkagi ka treeni teha, et noh, kindlasti on nagu alati jälgida enda sümptomeid ja enda enesetunnet, et ei pea olema kui siis suuke nii-öelda hardcore push to the brain või midagi sükest, et lihtsalt nagu õppida oma keha nagu mingil määral paremini tunda. Okei, okay, kui me räägime trennist üldse naiste puhul, siis äkki oskad sa nagu tuua meil näita, mäetan sulle mingi aeg story vist, sul vist postitust feedil ei ole Instagramis, aga sul oli story mingi aeg, see nüüd mõnda tagasi, kus oli välja toodud meeste ja naiste sellised optimaalsed, ütleme, viie taseme järgi harjutused, mida võiks teha, mis on siis nagu parimad just kui nagu halvemaks enne või nagu kehvemaks. See oli vist tulemusliku põhiselt. Et, ma siin on kaks küsimust, et esine pool on siis see, millist treeningkoormust naisterahvas, kes tahab näiteks kasutada lihtsalt, ütleme, et tahab liikuda sinna bikini fitnessi poolega, mitte lavale minna, vaid saada nagu trimmi, eks ole, saada ennast nagu natukene vormi, näha on ta võibolla mingit, ma ei tea, tupäkki ja samal ajal võibolla saab seda alle võtta natukene rasaprotsenti kukutada, aga mitte midagi väga ekstreemselt. Ja millist treenist koormus soovitakse naistele selliste eesmärkide juures või soovide juures ja ühtlasi, millised üks ole need peamised harjutused, näiteks räägime siis just praegu jõusaalist, mida naine võiks kindlasti enda rutiini sisse tuua, nagu sellised must have nagu harjutused, mis kindlasti mõjuvad väga hästi. Intensiivsuse poole pealt nii-öelda siis jah, need samad printsiivid on enam-vähem samad nii meestel kui naistel, et kui on siis kõrgema intensiivsusega nii-öelda siis jõutreening ja madalamate kordustega, kumbes nagu 1-5 kordust, siis see nagu treenib enamasti jõudu, puhtalt jõudu ja see hypertroofia reaktsioon on mingil määral madalam. Kui on kordused umbes 6-12, siis on see hypertroofiale keskenduv, mis kerjeldab siis lihasmasi kasvamist ja sellest nagu sellest esteetilist nagu väljanägemist, see on 6-12 kordust ja intensiivsus on mingi 60-70% umbes nii ja 12 kuni siis jah, 15 kuni nõnda sinna üle need kordused, siis intensiivsus on madalam mingi 50%, siis see treenib rohkem sellest aeroobset ja vastupidamust. Et jah, ma arvan, et nii meestel kui naistel, et kui on soovi siis nagu teha puhtalt jõutreeningut ja mitte nii palju siis lihasmassi kasvatada, siis nii see kõrgeste kordustega kui ka madalate kordustega on siis kõige parem variant selleks. Ja siis see hypertroofia ja esteetika poole pealt on siis 6-12 kordust ja intensiivsus või see raskus on või mingi 60-70% siis maksimaalsest sooritusest. Ja et sa leiad nendele mingisuguse raskuse, mida sa saad umbes teha mingi 8 kordust, siis teha mingi 3 seeriat selle harjutuse kohta, et see on nagu siis tavalisem kõige hypertroofiale keskenduv rutiin. Ja see hypertroofia on kogu lihtsalt mingi päral see bikini fitnessi ala rohkem, et kui seda mingi powerliftingut või strongmani, siis sul need kordused peaksid olema natuke madalamad ja selle võrraga intensiivsus kõrgem, aga hypertroofia ja esteetika poole pealt on see kuskil 6-12. Ma arvan, et algajatel on hea kuskil keskenduda mingi 8-10 kordust ühes seerias ja mingi 3 seeriat ühe harjutuse kohta. Et see on nagu kõige selline standard lähenemine. Aga mõned harjutused äkki, oskad äkki välja tuua? Ma ei tea, kas kükid või mingisugused, mis need sa naised teevad põhiliselt. Noh, jõutõmmed, kuten, et väga ei pane, mis naised tegema, aga võib-olla paned. No see on jah, ma arvan, et see sõltub väga palju siis inimese enda eesmärkidest ja missugust nii-öelda siis keha kuju nad mingil määral soovivad, sest see nii-öelda keha välimus on ka mingil määral puhtalt selle tulemus nagu missugust stiimulit see saavutab, et kui sa teed kui sa nii-öelda skipid leg day iga päev ei tee jalatrenni, siis su jalad nagu ei kasva, aga kui sa teed mingi ülakeha treeningut, siis su ülakeha kasvab, aga alakeha ei kasva, et jah, naiste puhul on nad tihti peale siis soovivad rohkem seda alakeha treenida ja ülakeha ka natuke, aga nad ei keskenduda seda nii palju siis näiteks õlgade treenimisele võrreldes meestega, kes nagu seda rohkem tahavad, et ülakeha oleks nagu siis laiem ja keskkoht oleks nagu kitsam, et see on nagu jah, nagu soo erinevus. Mingid harjutused selle, ma arvan, mida kõik nagu peaksid ikkagi mingil määral tegema, on jah, need kõige suuremad täiskeha harjutused, et nagu jah, kangiga kõik. Jõudõmme on nii-öelda siis on erinevad variante, et jõudõmme siis treenib nagu selga rohkem. Kui sa teed siis seda traditsioonilist jõudamet, seda reenib rohkem selga, aga kui sa teed siis nii-öelda sumo
sumo seisundis jõudemeet, mis siis no see näeb välja, et seal jalad on natuke harkis ja siis nagu natuke laiale aetud, siis see treenib rohkem tegelikult seda tuharat ka ja seda reielihast. Et see on, kui naised teevad jõudemeet, siis nad tavaliselt teevad seda sumo asendise jõudemeet. Aga Rumeenia jõudeme, see on ju ka põhimõtteliselt taga, jala taga, reie taga osale ju rohkem ju kannikale vist, kui teha ilusteks ole, venitab sealt ju kaasti. Ja et küll, et see Rumeenia on siis sirget jalgadega, et jah, see on ka sobilik, aga enamus naisi teevad tavaliselt summat. Lisaks sellele tuharele ja reitjal on ka siis, ma ei tea, kas eesti keeles on see hip read või see hip thrust, mis on see, et sa paned selle kangi enda siis kõhu peale või mitte kõhu peale, vaid selle, selle peale siis nii-öelda siis lükkad seda. See on nagu siis, et sa oled nagu sellili ja siis nagu istud peppuga maas ja lükkad peppu siis üles, noh, nagu 90 graad nurga alla ja paralleelselt pinnaga, maapinnaga. Mm-hmm. Ja raske, nagu on, raske kirjeldada, googeldaga neid termineid, eks ole, see Romanian deadlift, siis see sumo deadlift ja hip thrust exercise, siis te näete. Ja see hip thrust on nagu siis see, see on nii-öelda ala selja, sest sild, aga su ülaselg on selle pingi peal ja siis sa paned oma selle kangi, paned siis ja sinna kõhu peale, mitte kõhu peale, vaid selle puusa peale. Ja, aga seda võib mehe ka teha? Jah, muidugi. Et, ülakeha poole pealt on ka nagu rinnad surumine, on ka sama, mis meestele, et sa siis rinnalihaseid kasvatab ja käelihaseid ka, tritsepsid ja üldiselt nagu siis seda lükkavad lihaseid. Ölapress, ölad surumine, seda võib teha nagu siis seisvalt koos kangiga või siis istudes nende hantitega, et mõlemad on nagu õlgadele ja tõmbavaid lihaseid, kas siis lõua tõmme või siis mingi lat pull down või mis, kuidas eesti keeles on. Lai lihase alla tõmme vist kalkpingil või midagi taolist. Ja. Et see on siis horisontaalne tõmbamine ja vertikaalne tõmbamine on siis aerutamine, kangiga aerutamine, et sa oled siis selles täisnurgas või noh, oled nagu kallutad ette, hoiad selle sirgena, siis tõmbad seda kangi enda poole nagu aerutades. Seda saab teha ka siis hantidega ka, et see siis tõmbab vertikaalselt tõmbavad lihaseid. Et oleks jah nagu vertikaalne tõmbav lihas, horisontaalne tõmbav lihas, vertikaalne lükkav lihas ja horisontaalne lükkav lihas ja siis alalihased, alakeha lihased. Rinnalihased. Ja siis sinna juurde siis ka lisada ka igasugused muid neid aksessuaar harjutasi nagu see hantitega nende siis ma ei tea. Lennutamine. Ja lennutamine. Külge peale siis teeb siis seda ölalihased nagu laiemaks natukene. See on kasulik. Mingisuguseid mingi väljaasted, säärilihase tõsted, et nagu need ka mingi, aga need peaksid olema siis nagu teise järgulised. Ja nagu põhirõhk peaks olema siis nende suurte täiskeha harjutuste peale peal ja need aksessuaar harjutused siis nagu komplementeerivad seda ülejäänud treeningut. Rinnad surumise juures on kindlasti üks müüt. Ma tean ise palju naisi, kes on sellest rääkinud ja ei ole osa mina nõuandega kaasa rääkida, ei ole spetsialist, aga äkki sina täna oskad valgustada. Kui naine tegeleb rinnad surumisega näiteks ja kasvatab rinnalihast tohutult, üritab hullult pushideks ole ja kas siis rinnakorv hakkab selle võttu vähenema või? Sest et rinn koosneb ju rasv kudemest sisuliselt, eks ole. Ma ei tea, kas see on päris sama rasv, mis on nüüd see rasv, mis sa tegelikult põletada tahad. Ilmselt vist on osaliselt. Et kas seal on mingi korrelatsioon või ei ole või see on müüt? Et kui ma teen rinnaärjutust hullult nüüd rinnalihastreeni naisena, siis mu rinnakorv tegelikult väheneb, sest et mulle tundub, et niimoodi vähem naised on väga palju kurtnud, et see tegelikult juhtub mingi määral. Või see vastab peale? No see ei tuleneks siis sellest rinnad surumisest. Et see tuleneb siis lihtsalt sellepärast, et sa kaotad seda keha rasva süsteemselt. Et lihtsalt kui sul on madalam keha rasva protsent, siis see rinnakorv võib natuke väheneda. Aga jah, kui see, nagu, aga mingil määral see estrogeen ikkagi säilitab selle, et see, siis see rasv, kus sa siis see rasv, mida sa siis talletad, see ikkagi läheb siis puusadesse ja rindadesse. Et kui sul ei ole just nagu mingi väga madal estrogeen või mingid muud sellised hormooni tasakaalutused, siis see nagu ei tohiks nagu väga märkimisväärne erinevus olla. Kindlasti jah, kui sa kaotad nagu rasv, siis võib natukene vähendada. Aga see ei tulene lihtsalt sellepärast, et sa ta just nagu rinna harjutus teed. Et nagu, kui, nagu loogika poole pääste peaks tegelikult mingil määral suuremaks minema. Et kui sa kasvatad nagu rinna liha, siis selle raskudema alla tekib seda rinna lihased rohkem ju. Et siis see nagu, peaks nagu, vähemalt nagu see push-up effekt peaks olema natuke parem. Et see nagu vormis, et rinnad on siis natuke rohkem üleval pool, et seal on rohkem lihaseid ja see aitab siis seda nagu rohkem nagu siis üleval hoida. Okei, okay. Kas sa oskad öelda ka sellised asja, kui räägime nüüd tänase vestluse üks teema on ka see,
et üleüldiselt hea välja näha , siis naisterahvas tahab ikkagi üldiselt , et noh , üldiselt naised ikkagi tahavad ja meestele väga meeldib , kui naistel on suuremad rinnad , eks ole . siis kas seda on võimalik kuidagi rindesi nagu loomulikult ka kasvama , taas kasvama panna , näiteks ma ei tea , pärast imetamisperioodi või hullu kaalulangust või et noh , sa ütlesid , lihasega saab toonida , eks ole , natuke tekitada seda push-up'i , kui lihas on seal rasvakude all nii-öelda olemas , et ta natuke toonib seda , aga kas on mingit toiduaine , mida naine võiks kindlasti tarbida või mingid supplement'id või mingisugused , ma ei tea , mis harjutused , asjad , et mis aitaks tegelikult loomulikul viisil siis rinnakorvi justkui nagu suurendada või taastada seda , mis sul eelnevalt oli . et kas seal on samasugune mälu nagu meil on , vaata , sa oled rääkinud sellest , et lihasmälu on , eks ole , kui ma teen trenni , eks ole , ma olen mingi vormi saavutanud , mingi aeg ei tee , siis see lihasmälu jääb alles , seda saavutada , seda taset saavutada on väga palju lihtsam , kui hakata nullist tegema , et kas see on , kas see käib ka näiteks naiste keha kohta samamoodi või ? või mitte päris ? No ma täpselt ei oska öelda , et kas on nagu võimalik . spekuleerime . otseselt nagu kasvatada ma ei tea . Kindlasti nagu , et kui saab nagu mingi , saab mingil määral seda hormoonide taset nagu parandada , et kui sa jah , saad näiteks estrogeeni taset tõsta või siis seda progesterooni tõsta vastavalt veretulemustele , et siis see nagu mingil määral võib-olla aitab sellele kaasa , aga nagu täiseas , et kui sa oled juba nagu täiskasvanud inimene , siis nagu neid muudatusi on nagu üpris nagu raske teha mm , -hmm. et peale puberteeti nagu need siukseid mingeid drastilisi muudatusi ei ole , nagu kindlasti saab nagu mingil määral mõjutada , aga siukseid mingi väga suuri märkimisväärseid nagu erinevusi , ma arvan , et ei ole nagu võimalik vist . okei. Küsimus on naisterahva poolt ka selline , kuidas mõjub naistele peale trenni saunas käimine , eelmine saade rääkisime meestest samal teemal , eks ole , et kas naised võiks sauna samuti peale trenni minna ja kui pikk võiks nende sessioon nii-öelda olla ja kui tihti ja muidugi , et saunal on vähemalt sarnased mõjud nii naistele , et siis aitab taastuda trennist , on ka südamele kasulik , veresoonkonnale ja no ma arvan , et see kogus või nagu erinevus , see on võib-olla jah , võib-olla on see tõsi , võib-olla jah , et nagu siis mehed taluvad seda kuumust ka natukene rohkem . aga samas on ka see probleem , et kui ütleme , et kui sa nagu mehed peavad natukene hoolivamad olema just selle tõttu , et see üleliigne kuumus võib ka siis kahjustada nagu sperma kvaliteeti ja siis takistada seda spermatogeneesi . et jah , üleliigne kuumus , kas siis saunas või siis ma ei tea , lihtsalt nagu üleliigne kuumus seal , siis see nagu takistab seda sperma tootlikkust . et võib-olla mehed peaksid võib-olla natukene rohkem sellele tähelepanu pöörama , et sellepärast , et ma tegin nagu Instagrami postituse ka , et kasutada nagu neid külmapakke või jääpakke siis munandite peal , et nagu neid jahutada ja siis see on näidatud , et see tõstab testosterooni ja ka parandab spermatogeneesi ja siis isegi ka aitab nagu vereringlust seal parandada ja nii edasi , et see on nagu kasulik . ja kui sa oled just nagu saunas või siis noh , vahetult peale sauna oleks nagu hea midagi sihukest teha . naiste poole pealt see ei tohiks nagu mõjutada , see kuumus nagu seda . okei, ehk siis Araabia Ühendriikidesse meestel kolida ei tasu ? okei. Võib-olla jah . okei. Korra tuleme intervalli paastumise juurde , mul on kaks küsimust nüüd jäänud sulle , kui te tahate midagi küsida , head inimesed , kes siin praegu laivis meid vaatavad , siis see võimalus on teil olemas siin , mina küsin kaks viimast küsimust ja siis tõmbame selle episoodi siin kokku ära , et kas intervalli paastumine , küsimus on siis eelnev natuke rääkimisest ka , aga et arusaadav , ta naistele keelatud ei ole , ta on pigem on lubatud kõigile , eks ole , aga milline võiks olla optimaalne intervall paastumise aken või ajaline suhe siis sellisele ütleme peenikesele , ülekaalulisele naisele või see pole üldse vahet ja kas pigem igapäevaselt või mingite tsüklite ka a la , ma ei tea , üle päeva või nädalas paar korda ? ja no ma alustaks võib-olla sellest , et see paastumine , intervall paastumine võib olla kahjulik siis hormoonidele nii meestel kui naistel . kas see on siis kahjulik või mitte , siis sõltub väga palju siis sellest inimesest ja tema siis energiatasemest , et on näidatud uurimused on leidnud , et nii-öelda intervall paastumine ülekaalulistel naistel võib olla isegi kasulik . ja just siis , kui neil on ka see mingi polütsüstiline munasarja sündroom , et see paastumine tegelikult aitab sellega toime tulla rohkem ja siis nagu alandab seda inflammatsiooni , alandab insuliini , siis alandab ka estrogeeni dominantsust tänu sellele , et nagu , kui sa oled jah ülekaaluline , siis sul on nagu kehal rohkem energiat ja siis see threshold või see lävepakk , mil see paastumine muutub stressirohkeks , on ka palju kõrgem võrreldes siis nagu alakaalulise naisega või naisega , kellel ei ole nagu nii palju üleliigset keharasva , et see nagu indiviidide vaheline erinevus . kui sul on nagu siis ei ole nagu ülekaaluline , sa oled normaalse kehakaaluga ,
siis põhjus, miks see paastumine võib tekitada rohkem stressi, ka tuleneb siis sellest energiast, et tihti peale, kui sa teed sellest intervall paastumist, siis sa ka vähendad kalorid mingil määral või alateadlikult, et lihtsalt ei jaksa nii palju süüa, see on, aitab kaalulangatusel kaasa, aga selle tulemusena ka siis sa võib näha natuke madalamaid kilpnäre tootlikust, aga see ei tulene osaliselt paastumisest, vaid see tuleneb siis ka sellest nagu kalorite piiramisest, et kui juba annad rohkem rõhku siis kalorite tarvimisele ja veenduda, et sa saad siis nagu piisavalt toitained, siis nagu saab nagu vältida seda päris lihtsalt. Küll on see tõsi, et jah, et jällegi nagu teiste asjade puhul, et meestel on see nagu taluvus natuke kõrgem, et neil on rohkem testosterooni ja naiste puhul siis nad ei nagu ei pea siis nagu ka nii palju paastama, ma arvan, et jah, optimaalne nagu ajavahemik, see on nagu raske öelda. Osad, ma tean naisi, kes nagu on võimalised väga lihtsalt mingi ühe päeva korra päevas süüa, teised söövad nagu kolm korda päevas, mingi 14 tunni ajavahemikus või mis iganes, et ma arvan, et jah, mingi naiste pool peab leidma, mis nagu neile individuaalselt nagu sobib. Et see üleüldi nagu põhjus, miks teha seda intervall paastumist on ka lihtsalt nagu siis selle dieediga paremini toime tulla, et siis teha endale asi mingil määral lihtsamaks ja siis, et ei pea nagu siis nii palju kaloreid lugema, sa lihtsalt nagu piirad oma seda toiduakend ja siis alateadlikult nagu vähendad oma seda kalorite tarvimist. Et ma arvan, et nagu keskmine paastumisaken on umbes mingi, ütleme nagu kõige lihtsam, mis enamus inimesi teevad, on 16 tundi päevas paastumist ja 8 tundi söömist. Kui on naistel soovi, siis nad saavad ka siis mingi 14 tundi paastada, 13 tundi umbes nii, et nagu ei ole nagu mingi suuri erinevusi, et lõppkokkuvõttes lõpptulemus ikkagi määrab ära selle nagu palju sa kalorid tarbid ja mis mida muud sa teed. Et see on nagu üks nagu siis tööriist oma kaloraaži manipuleerimiseks. Okei. Võtan viimase küsimuse siit, see on samuti naisterahval tunnud. Millised oleksid need must have toidulisandid vitamiini, mida naisterahvast kindlasti võiks juurde igapäevaselt või siis regulaarselt tarbida, näiteks näitena toota siis näiteks D-vitamiin, magneesium ja muud sellist, et ja kui on jut magneesiumist, siis juba küsib ka millist magneesiumi vormi omastab keha kõige paremini, mida sina soovitad. Jah, et magneesium on kindlasti üks asi, ma arvan, et mida enamus inimesi nagu vajaksid mingil moel vähemalt aegajalt. Kuna seda ei ole nagu nii palju toidus leida ja siis ka siis mullad on magneesiumi vaesed üpris. Milline vorm magneesiumist? Kõige paremini imanduv magneesium on L-treonaat, mis on siis kõige vähemalt ajule kõige paremini imanduvam. Aga seda on nagu ka raskem leida natukene. Teised sellised lihtsamad magneesiumi tüübid on glütsinaat, magneesium glütsinaat, mis siis on siis glütsiiniga kombineeritud. See on nagu ma arvan, üks parimaid, on ka maleit inglise keeles, see on magneesium, mis on tavaliselt südamele kasulik, on ka magneesiumoksiid ja oksiid ei ole tegelikult üks nagu parimaid, see on nagu halvema kvaliteediga ja sitraat on tihti peale, magneesium sitraat on siis see kõhu lahtistuse efektiga natukene, et see on siis seedimisele võib kasulik olla või kõhu kinnisuse poole pealt, et see aitab siis sellega toime tulla natukene. Ja viimasena ma ütleks, et taurate inglise keeles taurate, et see on ka siuke hea nagu variant, et nagu enamus nagu magneesiumist on okeid, et nagu lihtsalt nagu mõnel on nagu siuke erinev siis protsent, palju sellest imandud, kõikidega saaksid oma magneesiumi taset tõsta, aga see oksiid on võib-olla siis nagu kõige halvem. Teised toidulisandid veel, siis raud mõtsin, et seda ei oleks nagu kasulik võtta toidulisandina, et see saada siis rauda päris toidust ja vaske ka mitte seda ka saada toidust. Jood oleks nagu võib-olla see asi, mis nagu mõned inimesed vajavad, kui ei tarbi nagu väga palju meretoitu või siis nagu need merevedikaid ja lehtkapsast ja sellised asju. Võib-olla ka... Zinki poole pealt. Zink aitab ka näiteks testosterooni toota. Ja zink on naistel natuke vähem kasulik kui meestel, aga ikkagi ütleme, kui on siukse mingi väga vähese loomse toidu tarvimisega, siis see zinki toidulisendana võtmine võib ka olla nagu tark mõte mõnel perioodil. Et zinki sa saad enamasti siis loomsest toidust
ja ka need kõik need taimsed toidained, need kiudained, et nad tegelikult ka siis takistavad selle tsingi imandumist, et nad siis seonduvad selle tsingiga ja siis väljutavad kehast. Et jah, sõltuvad siis sellest, missugust dieeti tarvida. Ma ei tea, otsest, et nagu praegu rohkem nagu midagi ei tule, et nagu päris paljud nagu toiduained saab ikkagi toidus kätte, kui sa tarvid, mm-hmm. siis tarvid siis sellised nagu siis mitmekülgselt toitumist, siis sa saad nagu enamus kätte. Üks, nagu üks huvitav toidulisand, mida ma arvan ka lisaks magneesiumile võiks võtta vähemalt mehed, on boor ja boor siis aitab ka testosterooni tootmisele, aitab ka D-vitamiini kasutamisele ja siis vähendab ka neid osteoporoosi riski ja alandab nagu inflamatsiooni. Mm-hmm. Et boori nagu sa saad toidust, aga ütleme, kõige suuremad boori allikad ongi näiteks kuivatatud plomid ja rosinaid ja süksed asjad, et nagu väga paljud inimesed nagu ei tarbi neid ja jah, et see 3 milligrammi päevas boorina toidulisandena võtta vähemalt meestele nagu mõnikord on ma arvan ka vähemalt okei mõnikord võtta. Naistel võib-olla ka mõnikord, aga mitte nagu igapäev. Mis ta plomi koguse mõttes oleks need paralleeline tuues, et noh, vaata, me oleme siin seda ilmselt teha paljud nüüdseks, ma arvan juba, kui me räägime seleeniumist näiteks, siis seal on tegelikult mõistlik ju süüa seda sama, mis parapähkel, jah, et üks-kaks tükki päevas, eks ole, sa saad väietavalt oma täiskasvanud inimese normi kätte, kas siis boori puhul on ka sama teema umbes, et noh, tegelikult tuleks süüa ainult, ma ei tea, 4-5 tükki, nii siis tegelikult ei ole ju suur katsumus, siis tegelikult võiks süüa iga päev seda. See on päevase boori, sa saad mingi, jah, võibolla mingist 4 kuivatatud plomist umbes nii. Ja, kui sa võtad rohkem, kui sa saad mingi 10 ploomi, et siis ma midagi nagu hullu ei juhtu. Aga mingi 4 või 3 on nagu see miinimum, et saada see 3 milligrammi. See on väga lebo, siis tuleb hakata sööma. Väga lahe, lisa küsimusi tundub, et ei tule ja ma ei lase siis rohkem küsida ka. Et küsimus toike siis järgmiseks laiviks. Järgmine laiv toimub meil, millal see nüüd oli? See oli meil jah, 24. august. Kell 2 Facebookis ausumehed leheküljel ja teemadeks on meil siis intermittent fasting ehk intervalli paastumine, ketoosi seisund, kalorid, paastumise tervislikud kasutegurid ja kõik selle ümber. Nii et tuleb põnev vestlus, ma arvan väga palju häid uusi mõtteid ja egas midagi. Ma tänan kõiki, kes meid siin laivis osalesid. Kõik, kes siin lõpuni kuulesid ja neid, kes vahepeal ära läksid ja vahepeal juurde tulid ja järjekuulemine tuleb täna meil reede, järjekuulemine tuleb homme, ma panen laupäeval kõik ülesse, nii podcasti puhul kui ka siis Kriskala YouTube kui ka siis, noh, siia tuleb nagu nii, Facebooki tegib koheda. Nii et jah, ma tänan ka siin ka Siim ja ilusat päeva sulle, ilusat päeva kõige teistele ka. Okei, okay, tõi. Tšau. Tšau.